Happy National Kitten Day, Husky Boy and Angel Boy. Happy National Kitten Day, Husky Boy and Angel Boy. I love you. Lagi kayong kitten para kay Mami. Kahit hindi na kayo kitten, still para sa akin, kitten kayo. Kasi yun ang tingin ko sa inyo forever. Angel, Happy National Kitten Day. Love kayo ng Mami. Forever kitten kayo para kay Mami, ha? Lagi kayong kitten kahit adult na kayo. Hoy, Angel. Saglit lang, binabati kita eh. Siya. Happy National Kitten Day.